Nawr, ar hyn o bryd, dyw hwn ddim yn edrych fel llawer o ddim byd. Ond yn ôl bob sôn, dyma oxygen-free jumping. So pan ffindes i mas, taw na beth oedd enw fe, o'n i'n meddwl falle bod e'n rhywbeth i wneud â pobl sy'n licio cael ei stranglo tra bod nhw'n cael sex neu rhywbeth. Ond nes i googlo fe a maen nhw'n gwneud partis plant. So fi'n cymryd taw ddim na beth yw e. Fi'n credu bod yn well bod ni jyst yn mynd fewn ac yn ffindo mas. Welcome to Oxygen. Oh, thank you. How are you? I'm all right, and you? Good. Yeah, I'm a little bit confused about what this place is and what I'm going to be doing. Yeah, Oxygen is a trampoline centre for all ages. We have dodgeball, basketball, free jumping and professional jumping. What's the oxygen-free bit? The Oxygen is the name of the brand. The air is better up here, so the higher you go, the better. Okay, so cool. Oxygen yw enw'r brand a dyw e ddim byd i wneud â peidio cael oxygen. Nawr fi'n deall. Yeah, do you want to show you around? Yeah, that'd be great, thank you. Felly, o ran be fi wedi deall nawr, dyma'r bit dodgeball, lle fydd teuluoedd, tîmau, ffrindiau yn gallu chwarae yn erbyn ei gilydd. Fan hyn, ti'n cael wneud, fi'n credu 3 jump a wedyn glanio ar y bag air y fydd. A fan hyn, mae'r big boys yn chwarae, fan hyn yw'r lle proffesiynol a mae'r springs na lot yn fwy pwerus. Nawr, dim fi'n meddwl bod yn special, ond fi yw un o'r bobl cyntaf i fynd ar y springs yma. Felly os yw'r springs i gyd yn torri heddi, dim ond fi sy'n arfau. Hei. So ni'n gwybod byddwn ni wedi gwisgo socks gwell, ond fi'n credu na jyst yn mynd socks fi off. Ww! Jeez Louise! Woohoo! Groi! Fi'n cymryd bod chi bod i allu gwneud un jump o un i'r llall. Ond fi yn newbie. Wps, mae rai fi gael 2. Wps, mae'n ni 3. Na, sa'n barod, sa'n barod. Mae bendant yn ymarfer corff da. Fi'n credu bod rhaid ti symud brych i'r unan. Dwi'n siŵr, fi'n credu, mae tî'n mynd teimlo'n eitha exercised. Woo! I can't. So nesa, ni'n mynd i wneud hwn. Mae fel jump mawr hir. Mae rhaid ti wneud e, fi'n credu mewn 3 cam. A'r unig tip fi wedi cael yw paid a glanio yn y thing pen fel pensil. Nes I bendant lanio fel pensil. Mwy fel hanner pensil. Tro ma, fi'n mynd i wneud run huge, pido glanio ar traed fi, reit? Mae fe yn ffordd da o wneud ymarfer corff, achos fi'n casau ymarfer corff. Fel sa'n i gwisgo heires fel 2 flynedd. Byddai fi cramps. Gormod o goffi, felly. Fi rili wedi neilo'r 2 beth fi wedi gwneud hyd yn hyn. So fi'n credu bod hi'n amser i fi drio y trampolines proffesiynol. Felly araf 10 a bob yn dipyn yw i ar hwn. Oh my gosh, ti'n teimlo C-spin. Hwn yw'r peth cwla hyd yn hyn. Mae hwn fel ti'n glanio a sdim gymaint o control dy ti os wyt ti'n dod nôl lan. Chi'n fod y teimlo na chi'n cael pan chi'n mynd dros bwmp yn y ffordd neu os chi'n mynd ar rollercoaster, megaphobia. Mae bol ti'n mynd upside down, neu fi'n cael e os fi'n siarad y bachgen fi'n rili ffansio. Mae fel, fi'n cael nhw nawr. Fi wedi cael 2 goffi a fi'n credu bod y coffi's fan hyn. So fi'n mynd i off nawr. Oh my gosh, chymryd y thing. Chymryd y thing na pan chi'n jumpo. Oh my gosh. Fi wedi cael tro'r bob peth. Mae fe bendant yn hwyl, a os bydde rhaid i fi wneud ymarfer corff bob wythnos, bydden ni yn dod fan hyn, achos mae'n hwyl. Os bydde rhaid i fi wneud un eto, hwn bydden ni'n wneud, y jumps proffesiynol, achos ti'n cael fwy o buzz fel adrenalin. Sa'n gwybod pa mor hir fydd yn treulio yma. Ti'n meddwl, unwaith ti wedi cael bach o jump ar bob peth, fel faint bydde ti moyn wneud to?